Witam Was, mianuję się Alan Jasik, Jerzek Śląskim działaczem, pasjonatem gołtki śląskie, a też zastępnika kludzącego Stowarzyszenie Regionalne Regios. Chciałbym Was dzisiaj zainteresować moim nowym kontem na Instagramie. Chciałbym Wam powiedzieć, że będę kludził nowy content tutaj, będę uczył gołdać po śląsku, na tyle wiele ją poradzam, a wiele, że chcę nauczył z roztomantich z źródeł internetowych, a dykcjonariów książkowych o śląskiej gołdce. A będę sam poszerzył swoją wiedzę w tym zagadnieniu, co by Wam jak najwięcej przekazać. A tak samo będę Was uczył roztomantich pojęć z zakresu tożsamości, geschichte Śląska, kultury, zwykłów, tradycyjów, a też można zdziebko z lokalnej, regionalnej polityki, a można też trafić się coś większego. Bez to już chciałbym Was prosić do filowania mojego profilu tutaj na Instagramie, a też na Facebooku, a kanale YouTube. Dla tych, którzy to kukają z portalu TikTok, to chciałbym powiedzieć, że tam się nic nie zmieniło. Dali wszystko będzie kludzone na tym moim profilu tam. Chciałbym Was jak najbardziej zachęcić do słuchania moich materiałów. Chęt będą pierwsze materiały o gołdce śląskiej i roztomanty większe. Bez to już proszę Was, filujcie mój profil, chówcie se, a do zaś.